Przestroga młodemu by Ignacy Krasicki. Read in Polish for LibriVox.org by Piotr Natter. Wychodzisz na świat, Janie, przy zaczęciu drogi żądasz zdania mojego, a wiernej przestrogi. Dam, na jaką się może zdobyć moja możność. W krótkich ją słowach zamknę. Miej, Janie, ostrożność. Wchodzisz na świat. Krok pierwszy stawić nie jest snadno. Zewsząd cię zbójcy, zdrajcy, filuty opadną. Zewsząd łowcy przebiegli, kształtną biorąc postać, będą czuwać, jakby cię w sidła swoje dostać. Wpadniesz, jeśli się pierwej dobrze nie uzbroisz. Słusznie się więc twych kroków pierwiastkowych boisz. Rzadki na świat przychodzień, który by obfito nie zapłacił na wstępie oszukania myto. Strzeż się nie, żebyś grzeszył zbytniem nieufaniem. Roztropna jest ostrożność. Piotr szedł za jej zdaniem. Średniej się drogi trzymał i tak kroki zmierzał, że ani zbytnio ufał, ani nie dowierzał. Piotr ocalał i chociaż podejścia nie szukał, choć szedł drogą poczciwych, filutów oszukał. A to jak? Tak jak ślepy, ten, gdzie się obraca, nim stąpi, kijem pierwej bezpieczeństwa maca. Miej się na ostrożności, nikt cię nie oszuka. Znajdziesz Pawła na wstępie, co przychodniów szuka. Stary to mistrz i profes w filutów zakonie. Zna on nie tylko panów, ale psy i konie. Układa się i łasi, powierzchownie grzeczny, z miny, z gestów poczciwy, uprzejmy, stateczny. Temu rady dodaje, z tym się towarzyszy, tamtemu niby zwierza, co od drugich słyszy. Trwożny, czy kto nie patrzy, czy kto nie podsłucha, zawsze ma coś w rezerwie i szepce do ucha. Rai, strzeże, poznaje i godzi i różni. Przeszli przez jego ręce szlachetni, wielmożni, przeszli, a z tych, co zdradnie całował i ściskał, żadnego nie wypuścił, żeby co nie zyskał. Znajdziesz po nim Macieja, co już resztką goni. Przechodzi dotąd wszystkich wytwornością koni, ekwipaż po angielsku, z francuska lokaje, a choć do dalszych zbytków sposobu nie staje, choć nikt borgować nie chce, przykrzą się dłużnicy, przecież Maciej paradnie jedzie po ulicy. Przecież laufry przed końmi, murzyn za karytą. Chcesz wiedzieć tajemnicę przed światem ukrytą? Nauczysz się, bylebyś tym szedł, co on torem, bylebyś się pożegnał z cnotą i honorem, bylebyś czoło stracił, dojdziesz przedsięwzięcia. Zbądź się wstydu, a język trzymaj od najęcia. Czołgaj się, a gdy podłość rozpostrzesz najdalej, dokażesz, że przed tobą będą się czołgali. Zyskasz korzyść niecnotą, ale to zysk podły. Nie temi prawe szczęście obwieszcza się źrodły. Strzeż się więc takich zdobycz, co czynią ze lżywym. Jesteś w wiośnie młodości, w tym wieku szczęśliwym, co do wszystkiego zdatny. Do użycia wzywa rozkosz miła z pozoru, w istocie zdradliwa. Uwdzięcza bite ślady, lecz choć mile pieści, kładzie żółć przy słodyczy, ciernie z kwiaty mieści. Omamia nieostrożnych zdradnemi kompany. Będziesz na pierwszym wstępie uprzejmie wezwany od rzeszy grzeczno-modnej, rozpustnie wytwornej. Tam się nauczysz w szkole przebiegłej, wybornej, jak grzecznie rozposażyć zbiory przodków skrzętne. A ślady wspaniałości, stawiając pamiętne, niesłychanymi zbytki i treścią rozpusty zawstydzać marnotrawców i dziwić oszusty. Nauczysz się, jak prawom można się nie poddać, jak dostać, kiedy nie masz, dostawszy nie oddać, jak zwodzić zaufanych, a śmiać się z zwiedzionych, jak w błędzie utrzymywać sztucznie omamionych, jak się udać, gdy trzeba, za dobrych i skromnych, jak pochlebiać przytomnym, śmiać się z nieprzytomnych, jak cnocie, gdzie ją znajdziesz, dać ze lżywą postać, jak deptać wszystkie względy, byle swego dostać, jak, wziąwszy grzeczną tonu modnego postawę, dla żartu dowcipnego szarpać cudzą sławę, jak się chlubić z niecnoty, a w wyrazach sprosnych mięszać fałsz z zuchwałością w triumfach miłosnych. Taka to nasza młodzież, po skażonej wiośnie, jaki plon, jaki owoc w jesieni urośnie. Rzuć okiem na Tomasza, słaby, wynędzniały, 20-letni starzec, poszły kapitały, poszły wioski, miasteczka, pałace, ogrody, jęczy nędzarz, a pamięć niepowrotnej szkody truje resztę dni smutnych, co je wlecze z pracą. Taka korzyść rozpusty, tak się zbytki płacą. Uszedłeś marnotrawców, wpadniesz w otchłań nową. Ci to są, co z romansów zawróconą głową, bohatery miłosne, żaki teatralni, trawią wiek u nóg bogiń przy ich gotowalni. Westchnienia ich kunsztowne do filidów modnych, koloandry w afektach wiernych a dowodnych jęczą nad srogim losem,
a boginie cudne raz uprzejme, drugi raz dzikie i obłudne. Czy się zechcą nas rożyć, czy wdzięcznie uśmiechać, dają im tylko wolność rozpaczać i wzdychać. Strzeż się matni zdradliwych, w które płochych mieści zbyt czuły na podstępy zawsze kunszt niewieści. Strzeż się sideł powabnych, w które młodzież wabią, choć sztuką zdradę skryją, pęta ujedwabią, przecież w nich wolność ginie, czas się drogi traci, zysk wdzięcznych sentymentów w cnoty nie bogaci. A Filida tymczasem, gdy ją statek smuci, dla nowego Tyrsysa dawnego porzuci. Skacz ze skały w miłosnych pętach, niewolniku, albo siadłszy w zamysłach przykrętym strumyku, gadaj z echem płaczącym na płonne nadzieje. Twoja Filis tymczasem z głupiego się śmieje. Nie masz tego w romansach, ale jest na jawie. Ktokolwiek się tej płochej poświęcił zabawie, nie inszą korzyść żądań zniewieściałych zyska, czyli politowania wart, czyli pośmiewiska, niech boginie osądzą. Ty zważ, co cię czeka, boginie są, mój Janie, czci je, lecz z daleka. Nie żebyś był odludkiem, znajdziesz nawet w mieście, co umysł mając męski, powaby niewieście. Szacowne bardziej cnotą niż blaskiem urody, mimo zwyczaj powszechny, mimo przepis mody, śmią pełnić obowiązki, a proste sarmatki są i żony poczciwe i starowne matki. Romans je w obowiązkach nigdy nie rozgrzysza. Z takich gniazd, jeśli znajdziesz, szukaj towarzysza. I znajdziesz, niech od szczeka, co je trzy rachował, nie będę ja zbyt ostrą satyrą brakował. Są, a często, choć pozór przeciwnie obwieszcza, w uściach płochość, a cnota w sercu się umieszcza. Wojciech, mędrzec ponury, łapie młodzież żywą, a najeżony miną, poważnie żarliwą, nową rzeczy postawą, gdy dziwi i cieszy, same wyroki głosi zgromadzonej rzeszy. Za nic dawni pisarze, stare księgi fraszki, dzieła wieków to płonne u niego igraszki. Filozof jednym słowem, i miną, i cerą, unosi się nad podłą gminu atmosferą. Depce miałkość uprzedzeń, a dając co nie ma, stwarza nowy rząd rzeczy i wiary systema. Z daleka od tej szkoły, z daleka, mój Janie, powabne tam jest wejście, wdzięczne przywitanie, ale powrót fatalny. Zły to rozum, bracie, co się na cnoty, wiary, zasadza utracie. Okiełznaj dumne zdanie pokory mundsztukiem. Wiesz, nie szperaj, bądź raczej cnotliwym nieukiem, niż mądrym a bezbożnym. Tacy byli dawni, równie, a może więcej naukami sławni, przodki twoi poczciwi, co Boga się bali. Co mogli, co powinni, oni roztrząsali. Umieli dzielić w zdaniu, o czym sądzić można, od tego, w czym nauka próżna i bezbożna. Na co rozum, dar Boży, jeśli bluźni dawcę? Mijaj, Janie, bezbożnych maksym prawodawcę. Mijaj mądrość nieprawą. Ta niech tobą rządzi, co do cnoty zaprawia, w nauce nie błądzi, co prawe obowiązki bezwzględnie określa, co zna ludzką ułomność, w zdaniach nie wymyśla, co cię łącząc z poczciwym staropolskim gminem, nie każe ci się wstydzić, żeś chrześcijaninem. End of section. This recording is in the public domain.